Situasi dan kondisi di malam hari Selasa tanggal 13 September 2022 berada di Kota Banjar. Kota Banjar sedang diguyur oleh hujan yang sangat deras, tepatnya di lingkungan Cikebuyutan Timur. Hujannya deras sekali. Mudah-mudahan yang telah terjadi hari kemarin, bendungan Leuwi Keris jebol, tidak mengakibatkan Sungai Citanduy meluap kembali. Deras sekali hujannya. Jalan Provinsi Jawa Barat ini, yang ke sana itu ke arah stasiun Banjar atau ke Kota Banjar, yang ke arah sana itu ke arah Pangandaran.